Noas bonas po Alcoa. Su segretàriu regionali nou de sa Cisl, Ignatziu Ganga, at iscritu una lìtera a su primu ministru Matteo Renzi pedende aficu mannu po resorvi dibatas sindacalis meda tambene obertas in Sardigna, meda de cussas in su Sulcis Igresienti. In particolari, si fueddat de sa dibata Alcoa chi pertocat, segundu is tzifras frunnias de sa Cisl, otuxentusessanta traballadoris, de sa dibata Eurallumina chi pertocat sescentus traballadoris e de sa dibata de s'ex Ilva, sienda de laminatzioni de s'allumìniu innui traballaiant centusessanta personis. In sa litra de su sutasecretàriu generali de sa de sa Cisl, scusai, Ignatziu Ganga, inderetada a Renzi, si ligit, Is chèscias nostras serbint a ndi bogai sa Sardigna de su càncaru de immoi e chi agatant arrexoni in s'acordu firmau cun Fustei e cun su presidenti Pigliaru su bintinoi de su mesi argiolas passau. Cumprendeus, scriit su rapresentanti de sa Cisl Sardigna, ca chi cussu acòrdiu de giai tres miliardus de de eurus dd'arrespetant unas cantu crititzidadis cumenti a sa continuidadi territoriali, su problema energèticu, sa retza ferrubiària bècia, s'infrastrutura primàrgia, ant agatai una solutzioni. Custu paris a istrutzioni, formatzioni professionali, mesuras sotzialis e prus che totu traballu. Relata Acli subra poburesa. Dd'ant publicada sa relata Acli, Assòtziu Cristianus de is Traballadoris Italianus, asuba 'e sa poburesa in Sardigna, de sa chi ndi bessit a pillu chi su territòriu nostu, su Sulcis Igresienti, est intre is prus mali pigaus in assolutu. De sa relata ndi bessit chi su binti po centu de is sardus tenit problemas po comporai benis de primu netzessidadi, Su cuarantacincu po centu de is cuntribuentis sardus tenit unu rèdditu prus bàsciu de deximilla eurus a s'annu. Cuatruxentusotantamilla sardus tenint dificultadi a acarai unu gastu de otuxentus eurus chi no fiat tentu in contu. Funt nùmerus chi pintant beni su malestai de is famìllias sardas. Isciusciada de SEL, cun su sciusciu de su partidu a manca Economia e Libertadi, Tocat a si preguntai asuba 'e su benidori de is rapresentantis polìticus de su partidu. Luca Pizzuto, cunsilleri regionali de SEL, at annuntziau chi no at a pigai parti ne de su grupu a manca italiana ne de su a manca po sa Sardigna, chi potzat arregolli totu sa comunidadi e s'eredidadi polìtica de a manca Ecologia e Libertadi chi s'obèrgiat de is esperièntzias de sovranismu, de catolicèsimu sotziali, de su mundu sotziali democràticu e marxista, chi pòngiat in su tzentru de is fainas polìticas de su traballu sa defensa de is valoris de sa Costitutzioni, de s'ecologia, de sa non violèntzia e de sa diferèntzia de gèneri. Ufìtziu Caritas in Santadi. Su servìtziu de ascurtu de sa Diòtzesi de Igrèsias ammànniat sa presèntzia sua in su logu. In Santadi at a essi operativu de giòbia binticuatru de onniasantu unu tzentru de ascurtu chi fait càbudu a sa crèsia a profetu de su Sulcis de Giossu. S'incìngiu dd'ant a fai in presèntzia de s'obispu Monsennori Giuanni Paulu Zedda e de is autoridadis localis. In arregordu de Antoni Puggioni, s'assòtziu Amigus de sa Mina in cuncursu a sa cooperativa Lilith e a su Comunu de Carbònia, cuncordat po sàbudu bintises de Onniasantu a is cuatru e mesu, in sa Mina Manna de Serbariu, un'acontèssida dedicada a Antoni Puggioni, secretàriu de sa Càmara de su Traballu de Carbònia in is primus annus cincuanta. S'acontèssida tenit s'intentu de arregordai a is personàgius chi ant tentu rolu de importu in su nascimentu de sa tzitadi e in sa formatzioni de su corpus sotziali suu.